Audio Jungle. Hello guys, tuni khoa ihin bol ding u chu ahile Google account iti hon ding ham ti pa chu ihin bol ding u ahin. Hiche Google account hi phone a hi apoimo mama jingin, ama hi inei lou le YouTube a jong video kive thei lou, chule Play Store ho a jong apps ho ki download thei lou ahin na. Hiche chu apoimo mama jingin, hiche chu ahon ji dan chu ihin bol diu ahin. Ahe jong ahelou lai ho jong i um mai thei u ahin, hiche chu ahelou lai ho a dinga chu ihin bol u ahin. Chule hiche channel hi subscribe lou lai ho nahin subscribe uvin, chule ngailutna jal in share chu nahin bolpeh uvin tin kahin temem mipi ho koma. Ok, pan tau hitin, amasapen in phone setting a chun lut in lang. Account and sync kiti chun lut in lang. Add account a lut kit in lang. Chule Google a chun lut in lang. Email or phone kitina hi Google account alui ho kin logna ahin. Create account in lut in lang. For myself in chun lut in lang. Chule namin chu type in lang chulai a hin. A last na chun na phone min jong najih thei, nadei dei nangma thuthu in chun namin chu kijih in lang. Napen kum a nikho ho alha ho chu jih in lang. Noiya chu numei nahi a le female chu tick in lang, pasal nahi a le male chu tick in. Injo langa namin najih pen chu chulai a hin namin chu hin sohdoh tan tin tick in lang, chule anoi langa khun next khu meh in lang. Tua hi Google Passport a dia na phone number ham, number dang dang ho chu type e, na type jou chai kei le next chu meh in lang. Chule suhtol in lang, anoiya chu skip chu meh hih in lang, yes I am ti chu, hiche ho chu tick meh in lang. Next chu meh kit in lang. Suhtol in lang, I agree chu meh in lang. Ok, akichai tan, tun back bol in lang. Google kitin chun lut in lang. Hiche lai a hi account ho vetna ahin, ijat nakihon ham, ijat ham ti ho chu na, chai a hi navetna ahile kimu ding ahitai. Ichan chu ahi, kakipah.